na Deartháireacha. Bhí sin an fadó, fear bocht agus beannacht, agus bhí trúr clanne acu. Ní raibh aon slí bheithe acu, ach a fear a gobid a mhuileann. Tháinig go fear seo steach lá chuig beannatí, agus tífrite de cén slí bheithe bhí acu. Dúirt siise leis nach raibh slí a bith acu, ach gachas é roite sa lá é a chathú san oíche. Bhí ceann den chláán nar thúil riú agus ná láir riú. Agus dúirt a fear léigh Ansin, tá gcuirfití a chláán daoí go méid díos sefir sách anad is a bharfidís. Ó, conas a dhéon fan sin a dúirt siise. Cad é a cháir dómh a bheith a fáilháis leis an ocras a dúirt sé. Thug siad tell Ansin déanú chun bailla ló, agus nuair a tháinig a fear a bhaile san oíche, duine sí a scéal dó. Agus conas a dhéon fan meis chun bailla ló a dúirt fear a tí. Cad é a cháir dómh féin agus dún féin a dir sí a bheith a fáilháis leis an ocras. Thug sé iirecht Ansin tuairt isteach dé, agus dúirt sí leis iad a chur amach sa scibáil a bhí Ansin amuigh, agus tine thuirt dó san oíche. Bhí go maith más go maith é. Cuireadh amach iad. Bhí siad iste sa scibáil Ansin a trúr acu, agus a té nar láir é an ocail roimhe sin, dúirt sí le éirí amach a sin, go mbeadh a scibáil na hinne go gairid.